Oh gitu. Ayo, ayo, kiri kanan aja, kiri kanan kakinya. Ya apa-apa nih pagi-pagi pada kedebrak-kedebreng. Selanang-selonong, abang serombongan masuk wilayah juragan saya, bang permisi. Abang nggak tahu kan nyari juragan saya derajat. Bang nyari saya banyak kata banyak cerita. Jauh-jauh rawa buaya, jauh juga rawa miring. Ini orang-orang sini pentau, pentanya ada maksud tadi apa? Serombongan datang kemarin. Sebelumnya mohon maaf nih Pak, kalau sekiranya Bang Lutfi sama kedua orang tuanya sama rombongan, kalau kedatangannya pagi ini kurang berkenan di hati abang. Maksudnya? Sebelumnya saya orang rombongan mau minta salam takzim dulu Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau orang bilang jauhnya rawa kemiri, udah berantuk jalannya berbatuan. Maksud abang? Kalau abang tanya ada apa Bang Lutfi datang kemari, udah berantuk, ada maksud, ada tujuan Bang. Jadi nih hari lu serombongan kemarin lu bawa juragan muda ada maksud ada tujuan. Betul Bang. Siapa namanya? Namanya Bang Lutfi. Oh dia. Lutfi Abdul Hakim. Namanya Bang Lutfi. Lutfi Bang. Bang Lutfi, kemarin mau ngapain? Jangan lu, boleh juragan lu pucat tuh. Dari beduk subuh dia nungguin kayak begini Bang. Oh dari beduk subuh, mau ngapain gua tanya? Iya kayak begini dia begadang makanya. Gua tanya mau ngapain? Kemarin mau ngapain? Bang Lutfi, udah dikasih tahu belum kemarin? Udah. Udah. Udah dikasih tahu Bang. Ngomong sama siapa gua tanya? Dikasih tahu Bang. Saya mau tanya nih sama Abang. Ah, hehe aja lagi. Apa? Saya mau tanya nih, Abang orang sini apa orang mana? Ah, lu belum tahu siapa gua? Belum kenal siapa gua? Ada. Sekolah dia biasa siapa yang punya gua tanya? Kalau sekolah gede banget gua tanya siapa yang punya? Siapa gua nanya? Gua pengen nanya makanya guru gua juga gak kenal. Ngomong boleh tapi tangan jangan main kemari. Eh, gua udah erosi, mah gua tanya. Emosi. Emosi. Oke. Nih, ini Bang. Tadi Bang Lutfi sama saya dia ngomong di jalan dia bisik-bisik Bang. Apa dia bilang? Dia bilang begini Bang, Bang kalau kayu papan jangan digotong, jangan dibawa lari. Maksudnya? Kalau abang tadi urusan apa lantaran perempuan nih Bang Lutfi sama orang tua yang datang kemari. Musik gua sampai karet. Dia bilang kemarin lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Lu bilangin. Lu bilangin juragan lu, kagak gampang cuma perempuan gitu aja. Lagi pula di sini perempuan banyak, kang pakeng perempuan. Bang Lutfi masih muda, ganteng masa? Nanya. Siapa namanya? Oh, sebutin namanya. Eh harus, kalau dia depan mobil dia repot. Kita ceritain dulu Bang. Bang Lutfi dia tanya nama calonnya siapa nih Bang? Khadijah. Khadijah. Nama perempuannya. Iya. Nama perempuannya Khadijah Bang. Khadijah. Iya. Khadijah di sini ada tiga. Wah, gua Khadijah. Nah, itu. Kan gua punya anak Khadijah. Lo yang tadi nyiapin es, gua tanya Khadijah. Yang mana gua tanya? Khadijah. Abang nanya mulu. Eh, gua tanya yang mana Khadijah? Dia kan punya orang tua. Lu sebutin komplit. Siapa nama orang tuanya? Jadi orang nama Khadijah punya orang tua kudu sebutin Udah namanya. harus kalau di rumah tukang es, ntar dulu. Eh, dapet perawan udah ribet. Iya. Jangan galak-galak bang. Gua galak dibayar. Ngomong apa? Surma, surma, Korma. surma. Bulan puasa. Khadijah. Bapak Surma namanya bang. Oh berarti lantaran juragan gua? Iya. Yang anak cakep. Iya bang. Yang belum. Belum. Cuma-cuma lu gotong lari karena bakal diganin. Ini cuma-cuma diseromongin mari. Ini perempuan udah dia demenin. Jadi Bang Khadijah udah abang yang demenin nih. Asal lu tahu semalam bikinin foto di Instagram. Instagram. Gua mau ngomong Instagram gak bisa. Baris. Instagram. Gimana nih bang? Katanya Bang Khadijah nih abang ini udah demenin. Apa kita cari perempuan lain? Apa aja dulu? Oh enggak. Dulu ya. Enggak, dia kayak orang kebelet pipis. Begini aja tadi. Bang. Jadi ini hari gua terus. Terus bang. Lu nganterin. Wah anterin bang. Ini terakhir gua bilangin buat lu punya juragan. Kepiting dapet kerang-kerang dijepit ke lubang batu. Maksudnya? Dia kemarin punya net patah ke dalam. Maaf, sudah postingan lu ada di dalam. Mata gua ada mana? Dan yang lu dan mama juragan, nih, lu tunjukin punya kemaluan. Kembali. Aku mau perempuan. Bang, kalau abang asal mau tahu, bang, kelapa hijau tusuk pelatih tahu lurus jauh jalan. Kan udah banyak jauh udah mati lulas lurus jalan. Budik. Oh, sih. Budi. Pas sore ulang tahun. Oh, lihat di jago sini. Kenapa bang? Preman Cipadu ngeliat dia di tidur lewat depan dia, nunduk. Oh, nunduk. Dia jago, ah, portal. Ini hari gua bilang balik, Dia strategi jagonya sini bang. Kudu berkelahi. Gak usah takut takut udah siapin bang. Berapa banyak bintang di awan dihitung 1001 berapa banyak abang di sini jagoan. Jagoan bang rupiah ada pengatur. Gua liatin yang mana orangnya. Bang, jangan diem aja bang. Iya, ini jagoannya. Bang, pulang aja kita. Wih. Abang, pokoknya mah terus sama lupa wis mangke. Maksudnya? Ayo kalian terus sama kawan mas. Bocah. Oke. Ada yang kecil juga dong. Oke, dia dong. Gitu. Abian, Abian itu Kaget. Kan orang yang jadi di rumah juragan. Gua dari tadi pengen kodok, gua pengen kodok. Aku lagi action. Ya, hari gua bilang balik. Apa bang? Hah? Apa? Apa nggak apa tadi? Hah? Tadi nggak apa-apa dipukul sama dia. Maaf, bro. Dia emang begitu kalau kaget pucat. Bilang balik. Bang, mantan balik lagi bang. Iya, tapi. Ini hari Bang Lupi dan tekad bulat bang. Jadi ini hari lu mau dudukin pelaminan. Ini hari Bang Lupi saya mau dudukin atas pelaminan. Itu pelaminan gua tebang. Gua sewa lagi. Gua tebang lagi. Gua duduk di kursi. Kursi goyah-goyah. Gua bilang bang. Apa gua gulung? Bentar bang, bentar bang, bentar. Jadi gua deprok di tikar. Tikar gua sobek-sobek. Gua duduk koran. Orang gua sobek, gua belum. Tapi lu kalau bawa kali jago nggak anak kecil gua tanya. Anak kecil, giginya nggak ada. Di rumah gua ini giginya nggak ada balita. Eh, lu boro-boro nih Nabil yang mata gua bodoh karen. Di Bang Upi nggak bisa duduk pelaminan buru-buru. Lu anak jago paling keren. Nenek ngeliat gua nyengir. Hah? Tahu. Ini gua kampung suruh nipuan gua ini di dalam gua. Ini hari gua takut sama lu jadi berani. Lantaran sini ada pacar. Mana dia? Ini orang. Ini orang loh. Lagi. Katanya gede-gede sama gua. Cacingnya kan. Karena gua nonton kan. Yo, jangan ngadu ya. Ini bang. Orang bukan girang-girang banget lah kita. Yang ada kita topeng monyet kali. Ini baru baju udah masak sudah jadi bubur. Maksudnya? Iya di sini baju darah. Bang Lutfi kagak bakal pulang. Jadi nih ada tetap lu pelaminan. Lu nggak taikin. Gua taikin, Bang. Berarti lu nantang gua. Lu berani. Berani. Lu nantang gua. Aduh. Waduh, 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 waduh. Kesempitan ini. Lu mana senang-senang amat. Aku tendangin aja. Gua kayak topeng monyet. Lalu dia lu ganti dangdut. Lu pukul gua liatin. Lu pukul, Bang. Agak keren. Anjing girang banget. Selangkah pipil gua Jon. Masih bengkok. Selangkah pipil gua letak ubun bunan dulu. Berani? Masih berani. Lu bener masih ada. Harus datang gua tangan gua pegangin. Jangan ada yang mukul. Ya. Lu mau kiri apa kanan? Tangan kiri, Di kiri rumah sakit. tangan kanan. Eh rumah makan. Dua-duanya. Gini dong. Tangan boleh. Lu mau kanan apa? Gua coba. Udah jatuh. Udah jatuh. Kamu begini. Lagi bunyi kaki gua angkat. Emang kalau menyeret kalau gua lagi muak kayak. Ya, gua bacok lu. Bacok. Gua transfer. Ya, Oja. Oja seneng Golok banget. anak panjangan dunia jadi kotak hitam. Nih kalau aku ngolok sembarang sekalinya aku kuping lu gua kira. Ya. Ya, gagal, gagal. Memungutin duitnya. Iya, gua berani kagak ada nyawa. Ambil bacok. Wah, duit, Bang. Adek, ayo pulang, pulang. Ayo. Nah, kalah. Kopi, ini siapa bayar gua tambahin. Apa yang gua pakai aqua? Apa? Ya, lu siram gua pakai aqua. Asal lu tahu. Apa? Masuk kuping gua. Gua kayak maling TV gitu ya. Ini bayar gua gua udah bertemu. Ada apa? Mana lu siapa lu? Kan gua dibayar cuma separuh. Wajar dong kalah. Sebanyak lagi juragan lu. Oh, jadi lu mau alang-alangin juragan gua duduk di persalinan. Nyari lu pada lu bermain gua tanya. Pantun jadi, berkelahi jadi, nyanyi jadi. Oke, gua lu. Lu gak datang. Mari jalan-jalan ke kampung Rawe, ke Mampang biar PKB-an. Nyari gua lihat baju, boleh baju Jawa, tapi saya tampar lu PKB-an. Ada keriting. Jelek, jelek. Lu kagak kenal siapa gua. Lu kagak tahu siapa gua. Dia kagak tahu siapa gua. Lu siapa? Lu. Kalau kenalin nama gua Raisa. Mandi dikali rambutnya basah. Kamu hidung-hidung. Lu ngomong sama gua jangan banget gelisah. Kalau gampang lu tuh jadi bubusa. Bang, gua cuma mau bilangin silaturahmi jangan cuma lebaran kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Nih. Ini hari kalau menurut baik cuma jadi suatu bulan yang penting kita jalin tali persaudaraan. Coba jadi saudara. Kenapa? Lu bohongin gua. Katanya lu RT gua semalam lu bohongin. Kamu jadi tutup luar. Kalau jangan bukan gua kenapa? Cepet, cepet. Ya lu cepet. Kata dulu kapan berantem jadi gua. Wah. Gua boleh gua. Tuh, tuh, cepet, tuh, cepet. Lupi, jagoan lu nih tinggal atuh yang kayak angge-angge. Ini kata berarti lu kalah. Kalah apa dari lu kalah? Udah jadi kawin. Lanjutin. Lanjutin. Kalau dia aja. Saya tambahin. Kalau jadi kawin, pembensin. Susana itu, Susana. Apaan gua pegang lu lembek tadi? Gua bilang apa aja gua kayak maling TV. Gini dong bang, itu gua kayaknya kalah bang. Kalau begitu, gimana kita mau masuk? Bebas. Waduh, waduh, waduh. Ini jadi orang siapa sih? Aku kondangan. Ini ngomong-ngomong ada apa di rumah calon mantu gua nih? Aman. Mantu gua ini. Ini aja gua kata-kata kayaknya nggak ngakuin dah. Bukan mandi di lu. Sekarang mau gimana emang? Abang mau gimana? Gua pengen tahu ngomong-ngomong nih ngantin yang mana lempengannya. Oh, nganten. Jalan kaki dah. Ya. Jalan di paling depan. Yang mana, yang mana? Buset, ini ngantin kayak biji salak. Tadi kamu kata masih gantengan. Pede banget. Bagaimana nih kira-kira? Gua udah kalah lu ngizinin. Gua kagak ngasih masuk. Adepin gua dulu deh, mantannya nih. Ayo bang. Ini kayaknya kondangan berapa pada becek. Itu siapa lagi? Nah ini siapa lagi ini orang udah boleh masuk? Nah ini anuan, itu Kang Taman. Kemis, sekarang kita bikin pasar kemis. Pulangnya lu bawa ikan basah. Jenazahnya lu pakai. Habis rambut lu ini semua orang susah. Gimana dia orang susah? Susah deh rambutnya udah kayak Renaldi. Lu tau Renaldi? Itu yang wah wah wah. Bang yang kata ikannya ikan basah. Digoreng dulu biar enak rasanya. Oh, Lu berarti. kata gue orang susah. Nah, biar begini gue ganteng orangnya. Tahu tahu dari tadi kamu bangke pada nangis ngeributin dia. Jangan ke bawah. Apa kata lu? Tongkat. Jangan lu buka mata pakai tongkat. Malam intip barang lu kelilipan. Itu kan jangan gila ketahuan. Nah, kalau lu orang nerima, lu urusin bocah. Wah, hadepin hari ini. Jangan sampai masuk. Ya, Bang, kebayoran lama, kebayoran baru, kebayoran baru, kebayoran lama. Sekarang gak usah lama-lama, kita buru-buru, buru-buru, jangan lama-lama. Lu main pelan itu kalau mau kondangan lu di dalam Gimana? Bukan dia nyeker. Oh susah. Beneran pusat gue dingin-dingin. Dan lagi ayah deh. Gimana mau ngajarin juga? Lu jatuhin, lu seret, lu di belakang ada yang pakai lu ceburin. Malah gue kejedak. Pakai golok. Ayo. Ayo lu hupi, kalau udah malu hupi. Dia, banyak kerokan mulu. Kayaknya lu preman pasar Akra ya. Ada ngegalpo ikan. Ya lu. Di mana-mana pato nabrak untuk ikan. Lah, lu. Bang. Bang. Belum lunas, bentar. Belum lunas. Gimana Pak? Gimana apanya bencong bawa. Begini tetep. Wah, tatonya harga ikan. Mana ada garpunya? Lu lihat ini. I love Lupi. Baca rumah lo. Lupi lu. Ini. Hah? Ini merah. Ih, najis. Udah ketularan. Jadi bagaimana bang? Apa bang Lupi yang orang tuanya tidak bisa masuk dalam bang? Sama bang, gitu bang, pada ngos-ngosan. Bang, buat Dima dikrok-krokin ada delman kagak bro deh bang. Maksudnya? Tadi syarat pertama udah betul duitnya syarat kedua bang. Oh, ada syarat kedua bang. Untuk kita jadi uli, uli kudu abang tapein. Bertahun-tahun orang pondok itu bisa mengaji. Ini lagu sikinya juragan naik ke dengar. Oh, dan syarat kedua, bagaimana kita kudu bisa mengaji bang? Bisa ngaji bang. Kalau begitu, kalau kopi itu paparin, paparin yang lain aja bang. Maksudnya bang? Kalau Agus Cika, abang mau dengerin, abang dengerin nih bang yang busuk bang ya? Nah, di juragan saya dengerin nih. Cakep bang. Banget. Gua kira kali dia udah manja. وبه كل العوالم جهرة وكون أصبح مشرقا بقلوبهم وبه كل العوالم جهرة وكون أصبح مشرقا بقلوبهم يا يا نبينا. Tuh bang, bagaimana bang? Silat tadi udah bang Putri tunjukin, ngaji juga udah bang Putri dari pakaiannya bang Putri orang tuanya orang tua udah bisa sudah bang. Bang, persyaratannya bang. Tadi teman-teman abang ngaji suaranya bang, empuk kayak bener bu. Bener dia ngaji bang, nenek-nenek pada lari bang. Lagi butuhnya bang. Mas anak kering. Apa persyaratannya bang? Soal berkelahi bang lebih jagonya. Soal mengaji semua luar biasa. Jadi di juragan saya mau mempelai wanita dia bisik-bisik bang. Gua mangga bukan sembarang gua mangga. Gua apa nih bang Lupi anak arapin. Jadi ini perempuan bangga bukan sembarang bangga. Ini suami kayak bang Lupi yang diharap-harapin bang. Nah, boleh, Bang.